Puwang in manga kuwan yan, puwang. Mayta'? Amu ini hambuuk yadtu, kaw aku ini hambuuk yadtu. Di' mauntung. Ayan, ayan, ayan. Okay na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Kabalik na isab in maniyu-tiyu ha manga patumtum agama Islam. Pasal supaya kitaniyu makapag-agama sama-sama. Supaya kitaniyu di' malawa' ha dan karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in katan-katan piyapanjari sin Allah, labi-labi da in manusiya', amura yan in kiyawa' natu' di ha babaw sin dunya, supaya natu' kabatukan in agama ha karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan di' na makainu-inu in majority sin tau ha dunya in kiyabakan niya katigidluman. Wala' nila kiyabatukan in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maniyu-tiyu manga manusiya' hangkan na in Nabi Muhammad namayta', ولا تزال طائفة من أمتي. Maniyu-tiyu grupu lang in makabatuk ha pag-agama ha karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mismu Nabi Muhammad in namayta', ولا تزال طائفة. In meaning sin ta'ifa ini, maniyu-tiyu grupu. Biya' katu'taniyu ini, nag-agama sa agama Islam, mataud in manusiya' Muslim, malaingkan tiyu-tiyu ra in kimugdan in pag-agama niya. Amuna yan in kasabunnalan niya. Mataud in naglapal sa la ilaha illallah, mataud in magsambahayang, mataud in magpuasa, malaingkan tiyu-tiyu ra in tiyawpikan sin Allah sa kumugdan in pag-agama niya. Yan in kasabunnalan sin manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Bali, yari na isab kitaniyu nakabalik, maniyu-tiyu ha patumtum ha agama natu' agama Islam. In mu'min, balikan ku, biya' salawat, in mu'min, ha lugay sin yari siya sa dunya, kailangan wise. Kailangan baraakal. Ya. Di' kabayaan sin Allah in nag-agama sa agama niya awn akal. Biya' diin. In mu'min na baraakal, apabila maghinang, kaingatan niya in hinang niya awn dakula' pahala'. Ya. In mu'min na way akal niya, naghinang, in hinang yaun, hihinang niya yaun, in pahala' niya maniyu-tiyu ra. Maniyu-tiyu. In mu'min, tumtuman niyu tuud, biya' kahantang kitaniyu naglalawag sa gold a original, di ha dunya. Malaingkan mataud in gold ha piki, naglamugay. Ya. Na bukun kaw mapatung, na masipit mu kabakan in gold ha original. Masipit. Ya. Pasal in gold ha original, nalibut sin gold ha piki. Sibu' sa ragpus. Ya. Sibu' sa ragpus. Na bukun kaw mapatung, na in kabakan mu gold ha piki. Ya. Biya' diin in mapatung kitaniyu, unu ba ini manga parkala', magdirihil kat kitaniyu sa amu ini, amu ini manga nasihat, manga maniyutiyu. Ya. In bulan natu' bihaun, Rajab. Hangkan ini aku kaniyu in mu'min marayaw, baraakal, bright. In Rajab ini, ika-11 bihaun sin Rajab. Lamud yan sa upat, ha ini bayta' sin Allah sa Qur'an, ha hurum. Laung sin Allah sa Suratut Tawbah, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. In bulan sin agama natu', agama Islam, amuna yan in bulan ha tumagna' sa Muharram. Tumubtub sa Julhaj. 12 bulan. In yan na bulan, asal da piyapanjari sin Allah, ha kiyapapanjari niya ha lupa' iban langit, asal niya na ini declare 12 bulan yaun. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Fiha. Awn laung sin Allah, ini sud kurun sa 12 bulan yan, ha upat bulan, hurum. In upat bulan yan, amuna yan in Julqaidah, Julhaj, Muharram, Rajab. Upat bulan laung sin Allah in ini sud kurun, in tiyawag ku hurum. Unu in meaning sin hurum? In hinang mu duun mangi', taymis. Dayn sa paghinang mu sa mangi', ha dugaing bulan upat yan. Taymis. In hinang mu na isab marayaw, ha lawm sin upat bulan yan, taymis na isab sa hinang mu ha dugaing bulan sa upat yaun. Ya. فيها أربعة حرم. Mismu Qur'an Suratut Tawbah namayta'. Awn duun laung sin Allah ini sud ku sa 12 bulan yan, upat bulan. In paghinang niyu duun sa mangi', taymis. Dayn sa bulan ha dugaing. In damikkiyan da isab in paghinang niyu sa marayaw duun ha upat bulan yan, taymis da isab laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali lamud in Rajab. Lamud sa upat ha siyabbut sin Allah ha haram. In meaning sin haram, taymis in paghinang mu duun apabila kaw makahinang sa mangi', taymis. Apabila da isab makahinang kaw sa marayaw, taymis da isab in amu ini pahala niya. Ya. Amuna ini in bulan natu' bihaun Rajab. In sumunud Sha'ban ampa Ramadan. Insya Allah mura-murahan, magduwaa kitaniyu, tiyap-tiyap kitaniyu magsambahayang labi na malawm dum. Sa' isampay sin Allah in manga umul natu' ha bulan sin Ramadan. Pasal sobra na isab ha taymis in manga amal natu' sa bulan sin Ramadan. Kaya, bali, nakawa' natu' na isab in Rajab ini tuwan, amuna ini in kiyaparadu sa lima waktu. Bulan sin Rajab. Amuna ini kiyaparadu sa lima waktu, bulan sin Rajab, pasal amuna ini bulan Isra wal Mi'raj. Kaya, amuna ini in kina-Isra wal Mi'raj sin Rasul, bulan sin Rajab. Amuna yan in kinaparadu sa sambahayang alima. Na tumtuman niyu tuud in sambahayang alima tuwan. Duun na kaw kamulkaan sin Allah apabila ibin mu. Ibin mu na in katan tandaakan sin Allah. Di' pa kaw kamulkaan. Magdusa ka lang. Malaingkan urasa ibin mu lima waktu, mulka' sin Allah in dumatung kaymu. Mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na dumayaw in baran mu, pikilan mu, pamilya mu, di'. Di' dumayaw. Imin sin di' dumayaw, way kabarakat niya. Wayruun kabarakat sin manusiya' di' maglima waktu. Tumtuma niyu tuwan ha. Apabila in manusiya' usug iban babai ka di' maglima waktu, wayruun kabarakat niya ha dunya. Hangkan na laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu katu'taniyu in makasambahayang. Makasambahayang. Ha? Sa lima waktu. Riwaya, makasambahayang sa subuh jamaa. Makaabut siya sa imam sa takbiratul ula. Kaabutan niya in imam sa Allahu Akbar, first. Sa 40 kasambahayang. 40 kasambahayang lang, laung sin Rasulullah. 40 kasubuh. Imina 40 days. Isulat na sin malaikat kaniya, ipasulat sin Allah, di' na siya datungan sin duwa. Di'. Di' datungan sin duwa in manusiya' makasambahayang sa subuh sa jamaa, sa di' siya ma-late. Laung sin Allah, isulat niyu in duwa parkala' kaniya. Unu in duwa parkala'? Di' na kasuran in pangatayan niya sin munapik kanipak. Di' na kasuran sin kamunapik, katraydor sa agama Islam. Di' na. Ika-number two, laung sin Allah, isulat niyu kaniya. Di' na siya ukun sin naraka'. Di' na siya makananam sa pasu sin naraka'. Asal nagsambahayang kaw sa kimugdan, marayaw in niyat mu. Unu in kimugdan ini? Ikhlas in niyat mu sa pagsambahayang mu, ikaruwa niya, miyamagad in pagsambahayang mu sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Apabila na isab nagsambahayang kaw sa wala' kimugdan, ay bukun kaw di' makasulat sa nipak iban naraka', kakaganapan in dusa mu. Pangati natu' ini nagsambahayang, naig in dusa niya kiyaganapan. Mayta' yadtu? Ay, wala' kimugdan in sambahayang niya. Wala'. Wala' kimugdan in niyat niya. Yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in kailangan, subay magjaga kitaniyu, mag-advise kitaniyu, sa amu ini pag-ibadat natu' ini, sa kumugdan, sa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal sayang tuwan in pag-ibadat natu', apabila pagdatung pa adlaw kiyamat, wayruun amu ini pahala'. Balikan ku, yari kitaniyu sa bulan sin Rajab, bulan kina-Isra wal Mi'raj sin Nabi Muhammad. Bulan kiyaparadu sa lima waktu. Ya. Subay kailangan sin kada isa katu'taniyu ha manga bulan ini, na kailangan in kada isa katu'taniyu mangayu' ampun pa Allah. Amuna yan in amu ini manga karayawan sin manga bulan ini. Pakusugun natu' in pagtawbat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi-labi na in dusa mu sa pagkahi mu. Labi-labi na in dusa mu sa pagkahi mu. Tawbatan mu. Apabila awn nakawa' mu alta' sin taymanghud mu, na subay ibalik mu. Labi-labi na ha bulan ini subay hinangun mu in katan. Makabalik mu manga tuwan. Amuna ini in bulan na isab, labi marayaw hinangun sin kada isa katu'taniyu. In manga manusiya' na magpangayuay kaampunan. Kada isa katu'taniyu, apabila awn biya' najismis niya taymanghud niya, atawa kiyasaktan niya taymanghud niya, na amuna ini manga bulan pinakamarayaw magpangayu' kita sa kamaapan sa pagkahi ta manusiya'. Amuna ini bulan, parayawun natu' in duwa maas natu', amuna ini bulan labi marayaw, na maulung kita sa pagkahi ta, mangdihil kita, amuna ini in manga bulan, pasal tiyawag sin Allah hurum. Ya, tiyawag sin Allah hurum. Bali manga tuwan, yari kitaniyu sa ayat ini, ika-30 sa Suratul Anbiya. Amuna yan in kiyatubtuban natu'. In last a nakawa' natu', in manusiya' sa dunya, diyak sumumba ha tunggal Allah. Malaingkan awn tungka grupu a simumba pa dugaing pa Allah. Amu in last a nakawa' natu'. Number 1, Christian, simumba sa kani Isa. Ika number 2, Yahudi, siyumba nila si Uzair. Ika number 3, manga Arab, way pangirab sa agama, hinang nila anak in malaikat, anak sin Allah kunu' in manga malaikat. Kaya, amu in sila sa nakawa' natu'. Tumtuma niyu, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban agama natu', wala' niya, wayruun hambuuk a makhluk sin Allah, a dihilan niya sa authority, a pwede sumbahun. Wala'. Amu in shortcut niya. Wala' nagdihil in Allah sa authority sa makanjari mu sumbahun in makhluk niya. Wala'. Amu yan in tawag shirk. Ya. Di' pwede kaw sumumba sa malaikat, mangayu' sa malaikat. Di' pwede kaw sumumba mangayu' sa manga kanabi-nabihan. Basta in shortcut niya, basta makhluk pa. Wala' kitaniyu dihilan sin Allah sa authority, sa pwede kitaniyu sumumba kaniya. Kaya, in dihilan sadja a authority a pwede sumbahun tunggal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in dalil natu'? قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Malaingkan di' na makainu-inu sa manga limabay yaun na manga adlaw, Christmas iban New Year, di' makainu-inu in mataud in manga Muslim, atawa naglapal sa la ilaha illallah, a miyamagad. Di' makainu-inu. Di' makainu. Asal nakabayta' sin Nabi Muhammad sa akhirul zaman, tiyu-tiyu ra in ummat sin Nabi Muhammad asi di' sumingud sa hinang sin kapir, tiyu-tiyu ra. Sign yan, tumtuma niyu sa hapit na malarak in dunya akhirul zaman. Maniyu-tiyu ra a ummat sin Nabi Muhammad in di' mahis, di' makawa', di' sumunud sa hinang sin bukun Muslim. Maniyu-tiyu ra. Hambuuk ha sign yan. Hambuuk ha sign a akhirul zaman. Ya. Amura kuman, na-warning, nag-warning in agama Islam, na in labi marayaw, na kaya natu' mag-drive in sarili natu' sa di' makaagad, di' makasingud. Kaya, pasal sin aturun mu in kamatauran, na di' na makadi'. Di' mu makaya, di'. Di' makaya. Kaya, ikaruwa a sign sin akhirul zaman, katan-katan pagtipun-tipunan na in majority babai. Sign sin akhirul zaman yan. Way na makita' mu bihaun a pagtipun-tipun, sibu' ra in magtiyaun. Sibu' ra in unu parkala'. In mabanus babai. Di' yan makainu-inu. Pasal asal ini bayta' sin Nabi Muhammad in maytabu yan sa akhirul zaman. Kaya, akhirul zaman na isab laung sin Rasul maytabu. In kimugdan, amu yadtu in wala' kimugdan. In bingkuk, amu yadtu in kimugdan. Dumatung sa akhirul zaman. Mataud. Kaya, sambil laung sin Rasul sa akhirul zaman, rispituhan mu in tau wala' kimugdan in agama niya. In kimugdan in agama niya, di' mu rispituhan. Dumatung yan sa akhirul zaman. Allahu Akbar. In kimugdan, atu na bihaun na. Di' niyu kapansin. In kimugdan in pag-agama niya, in tawag kaniya, u bukun Wahabi, ISIS. In manga bid'ah, wala' kimugdan, in tawag kaniya, Maulana. Maulana. Yan sa akhirul zaman. Subay majaga kitaniyu. Maytabu tuud yan sa akhirul zaman. Manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya. Lamud na sa akhirul zaman tuwan. Subay majaga kitaniyu pasal dumatung tuud yan. In manga babai, di' nila na ikaisipug in awrat nila, di'. Di' nila ikasipug. Gam proud sila sa ipakita' nila awrat nila. Proud. Allahu Akbar. Hati niya tau city, laung niya. Allahu Akbar. Proud pa siya. Umikarakun mu siya magbagyu sa bagyu sin Tausug, laung niya TG. Tau Guimba. Dumatung tuud yan na akhirul zaman, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya. Dumatung na isab sa akhirul zaman di' makainu-inu. In madrasa, mabilang da estudyante niya. In English, stop, kanahipu na. Allahu Akbar. Amu ini manga sign ha akhirul zaman. In sumunud duun, manga tuwan, dumatung si Dajjal. Dumatung si Dajjal, manga kataw-taymanghuran. Yari na. Hangkan laung sin manga ulama, in manga sign sin akhirul zaman, adlaw kiyamat, manga asibi, 5% da kuman nakabin. 95% in gimu. 5%. Pag-ubus sin 5% yan, dumatung na si Dajjal. Dumatung na si Isa. Allahu Akbar. Ya. Magsunud-sunud na si Ya'juj wa Ma'juj. Yari kitaniyu, Allahu Akbar. Subay magjaga kitaniyu, kay yari kitaniyu sa last. Allahu Akbar. Biya' pagsakat, yari kitaniyu sa buli. Sin sakat, unu yan? Allahu Akbar. Manga sign sin akhirul zaman, di' na magrispitu in anak pa maas niya, di'. Way na addat sin anak sa duwa maas niya, wala'. Wala'. Aturan niyu ba bihaun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Tabiya' ra kuman in manga kaanakan natu', mas rispituhan niya pa in bagay niya, dayn sa maas niya. Kaya, yan manga sign sin akhirul zaman, ini bayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katu'taniyu. Bali manga tuwan, biya' da isab bichara ku kaniyu, in ini, na subay magjaga kitaniyu, kada isa katu'taniyu, magduwaa kitaniyu, sa' maligtas kitaniyu, ha yan manga pitna. Sambil dumatung sa akhirul zaman, before gumuwa' si Dajjal, in mausu na in patayan. Mausu na in patayan. Allahu Akbar. Mas mahunit pa in manuk mu patayun, dayn sa manusiya'. Haraj laung sin Rasulullah. Makita' niyu sa akhirul zaman, haraj. قيل وما الهرج يا رسول الله؟ قال القتل والقتل. Di' makatiyu-tiyu patay. Yan dumatung yan. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, apabila in yan kakananaman mu na di' magpakna, laung sin Rasulullah. Sambil in ikaw nag-agama, makapanganduy na kaw sa marayaw pamiyatay na kaw. Na laung sin Rasulullah, supaya kaw maligtas sa yan manga pitna, ayaw na kaw gumuwa' ha bay. Ayaw na kaw gumuwa' ha bay, iban ayaw na kaw mag-lecture. In jagahan mu lang sarili mu. Pasal maskin pag-lecture, pak, patay. Mayta' kaw laung niya, ustad, mangatak sa manga bid'ah. Subay patayun kaw. Biya' ini mayta' mu. Di' na kaw maka-explain sa agama, ungkug danan, kapatay kaw. Yan dumatung sa akhirul zaman. Hangkan na mura-murahan, na yari pa kitaniyu ha medyo-medyo maluwag, maski unu in pag-explain natu', na magdubdub hadja duun ha guwa'. Kaya, malaingkan awn dumatung, di' pwede mag-lecture si manan sa ungkug danan ka, pagguwa' niya patay. Dumatung yan sa akhirul zaman, manga kataw-taymanghuran ku agama. Kaya, bali, yari kitaniyu sa ayat sa Suratul Anbiya, sa laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Nakawa' natu' sa manga lecture natu' nauna, wala' pa'y dunya, wala' pa'y katan-katan, in Allah tunggal lang. Di' pwede iyasubu natu', imedin hunu in Allah, di', di'. Wala' pa'y katan-katan, wala' pa'y langit, wala' pa'y lupa', wala' pa'y tubig, wala'. Yaun na siya nag-isa. In first ha piyapanjari sin Allah, para makawa' natu' in meaning sin ayat. In first ha piyapanjari niya makhluk niya, aras. Aras. Kaya, Amuna yan in pinakamalaggu' ha makhluk sin Allah, aras. Sumunud ha piyapanjari sin Allah, ha wala' pa in dunya. Tubig. Hangkan ayaw kaw magkumpiyansa sa tubig, yan ka miracle yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyapanjari niya in tubig, sa' in sipat niya mainu-inu kaw. Mainu-inu kaw sa sipat sin tubig yan. Ika number one, way color. Unu, mapamung in tubig sa puti'. Dili. Way color niya. Atura in tubig yaun, pag-inum mu, mapamung mu puti', di'. Mapamung mu, unu ru ini ku, di', way color. Ika number two, a miracle sin tubig, way hamut. Hamut aku ini tubig yaun, makapamung kaw, mahamut, wala' hamut, way hamut. Way hamut. Miracle. Ika number three, a kiyapapanjari sin Allah sa tubig yan, ikaruwa, makhluk niya, piyapanjari niya. Way nanam. In tubig yaun, kananam, unu, matamis, maasin, wala', wala', way nanam niya, wala'. Wala'. Amuna yan in sipat ha kiyapapanjari sin Allah sa tubig. Way color. Way hamut. Way nanam. Malaingkan katan-katan pagkaunun mu, di' kaw magparasahan o di' kaw makainum sa tubig. Di'. Kaun na kaw mawn sa tiyula' itum, ginis-ginisan, aklasihan sin kolor sin pagkaun. Masarap! Kulang pa sarap niya, sahingga di' kaw makainum sa tubig. Pero makainum kaw sa tubig, makapamung kaw sa alhamdulillah. Dimagpak in amu ini kiyakansug ku. Miracle sin tubig. Kaya kaun tu. Ika number three, a piyapanjari sin Allah. Lauh Mahfuz. Kaingatan in Lauh Mahfuz. Amu ini siyulatan sin Allah sa katan-katan sukud natu'. Sa 50,000 years pa hinangun niya in dunya, naubus na in sukud natu'. Naubus na. Allahu Akbar. Duun ini sulat. In sukud sin kada isa katu'taniyu, Lauh Mahfuz. 50,000 years, ampa hinangun in dunya, naubus na in parkala' mu. Pila in manga anak mu katibin, siyu in manga asawa mu, unu in makawa' mu sa dunya, makabi pa kaw sa katan, makahinang kaw sa unu, naubus. Naubus. Allahu Akbar. Hawnu nakasulat? Lauh Mahfuz. Ikaupat ha hinang sin Allah, kalam. Kalam. Pasal amu yadtu magsulat sa Lauh Mahfuz yadtu kalam, yadtu kalam. Upat yan, in first ha piyapanjari sin Allah. Way pa dunya. Paghinang niya sa kalam, laung sin kalam, "Ya Allah, unu in hisulat ku?" Laung niya, "Isulat mu in katan-katan makhluk ku hinangun ku sa dunya. Isulat, record." Laung niya, "Unu yan?" In first time, laung sin Allah, huminang aku sa dunya. Amu in nakasulat sa Lauh Mahfuz, laung sin Allah, huminang aku sa dunya. In first ha pahulaun ku duun, jin. Second ha pahulaun ku duun, manusiya'. Bukun malaikat in maghula'. Hangkan in manga malaikat, magbaba' pa sila mari pa dunya, pasal in bukun hula' nila in dunya. Magbaba' pa sila mari pa dunya, para magparihala' katu'taniyu. Pasal in hula' sin malaikat, yadtu sa langit. Kaw na tuwa. Na, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala implement niya na in ini sulat yaun sa Lauh Mahfuz. Implement na sin Allah in nakasulat yaun ha hinangun niya. Nakawa' natu' in puasa ini sulat sin ballpen, kalam, huminang sa dunya. In manga malaikat, wayruun sayu nila sa unu in dunya yan. Kaya, amuna yan in ayat, sipat sin kiyapapangyari sin Allah sa langit iban lupa'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Unu ba laung sin Allah in manga tau ini, simusumba pa dugaing kāku' laung sin Allah. Siyumba nila in makhluk ku, piyapangyari ku lang. In makhluk ku yan laung sin Allah, wayruun gaus nila, wayruun power. Aku laung sin Allah, ari nila sumbahun, aku in napapangyari sa lupa' iban langit. Mayta' in siyumba nila, maskin pikut, di' nila kaya hinangun. أولم ير الذين كفروا. Tiyawag sin Allah in manga simumba pa dugaing sa kaparu. Kapir. Allahu Akbar. Laung sin Allah, in sila yan na manga kapir. Di' nila mausal in akal nila, di' nila mapikil. In sila napapangyari sa langit iban lupa'. Baytaan ta kamu laung sin Allah in kiyapapangyari ku sa langit iban lupa'. In dunya ini, in amu ini lupa', in amu ini, nakawa' natu' in napapangyari sin Allah at tubig. In tubig yan, piyatugas sin Allah, piyapasu', piyabukal sin Allah in tubig. Sambil ini tabu' nag-asu. In asu niya timaas. In tubig yaun, nanugas. Nanugas. In meaning niya in asal sin katan-katan tubig. Hinang sin Allah in tubig yaun na nanugas sa piyapagpangkat niya sa seven a lupa'. Iyunan niya in lupa' sa seven kakun. Ampa siya, i-arrange niya na isab in amu ini biya' asu yadtu at timaas. I-arrange niya na isab sa hinang niya langit, seven na isab langit. Nakikita natu' yaun. Mayta' laung sin Allah di' nila mapikil in lupa' yaun siya naghinang. Allahu Akbar. In langit yaun siya naghinang. In pangasubu makaya ni Jesus yaun, in langit yaun. Ratqa laung sin Allah. In lupa', way tumubu kaniya tagna', wala'. Nakakita' kamu sa amu ini batu, batu yaun na di', way tumubu kaniya ka batu. Biya' yadtu in asal sin lupa'. In langit na isab, ratqa. Hati niya, wayruun, di' magtuy in tubig niya, wala'. Unu in maytabu kātu'niyu in biya' yadtu in steady kiyapapangyari sin Allah sa lupa' iban langit. Way magtubu', iban way ulan. Unu in maytabu kātu'niyu? Way ulan, way magtubu'. Hangkan na awn hula' sa Africa, 7 years way ulan. Unu in nahitabu', miyatay in kahuy, miyatay in manga hayup, miyatay in katantan, in manga tau buhi', nagbakwit, pini. 7 years. Hangkan na in agama Islam, apabila hangkatahun ka di' umulan, magsambahayang kitaniyu ha magduwaa sa umulan. Laung niya salatul istisqa. Mangayu' sa ulan. Tuntuan niyu tuud ah. Pasal in ulan yan, ni'mat dakula' sin Allah. Ni'mat. Asal ulan, sarang-sarang. Ugaid apabila ulan ka makaraha sa manga kahuy, manga sakatan, Ulan ha laknat sin Allah. Biya' kita' mu katu'taniyu bihaun na. Galunod in katan, bukun yan ni'mat. Siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kawan natu', in puwersa giyamit sin Allah, ini patay niya sa' in tinudung niya, tubig. Timpu ni Nuh. Sinu puwersa giyamit sin Allah sundalu niya tubig. Naubus in tau, miyatay. Na ayaw kaw magkumpiyansa. Ya. Mas mahunit pa tubig yan dayn sa kalayu'. Allahu Akbar. Naubus na sin Allah piyapanjari katan-katan. Langit iban lupa', naaris na. 2 days sin lupa', 2 days sin langit. 2 days na isab in kiyapamutang sin Allah sa lupa' sa tubig, manga unurun, manga ini pamutang, manga prutas sa lupa', magtubu', 2 days. Sambil pa pagbutang sa manga bituun, manga unurun, manga parkala' sa langit, 2 days. Lamud na sa 2 days. Hangkan laung sin Allah, piyapanjari ku in dunya sa 6 days. ولقد خلقنا السماوات والأرض في ستة أيام, laung sin Allah. 6 days. Kaya, in question, mayta' yadtu nakaabut pa sa 6 days? Mimbaga in Allah, apabila huminang, kun. Di' makaabut 1 hour, 1 minute, kun. Mayta' yadtu piyatagal niya pa sa 6 days? Panghindu' katu'taniyu sa maski unu parkala', ayaw kaw mag-us-us. Ayaw mag-us-us sa manga hinang mu, ayaw. Pahantapa. Pahantapa. Panghindu' sin Allah, kaya niya sa 1 second, kun. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Malaingkan 6 days. In question, mayta' biya' yadtu? Panghindu' katu'taniyu sa katan-katan parkala' mu na ayaw kaw mag-us-us. Kaya, ayaw kaw mag-us-us, manga kataw-taymangguran ku ha agama Islam. Okay? Bali, supaya laung sin Allah sumanyang in ipun ku sa dunya pahulaun ku. Si jin, piyahula sa dunya nagdiyulaka. Nakawa' natu'. Nagdiyulaka, way nakapas. Si munu di manusiya', piyahula sin Allah ha dunya. Hinang in langit iban lupa', supaya sumanyang in parasahan sin manusiya'. Ya. Di' gumanap in kasanyangan sin manusiya' ha babaw sin dunya, apabila in lupa' di' magtubu' in tanum niya. Di'. Hangkan yadtu, inigan sin Allah sa ratka. Hati niya, piyasuran niya sa tubig, pasal katan-katan amu ini itanum mu ha dunya magtubu'. Allahu Akbar. Supaya gumanap in kasanyangan sin manusiya', hinang sin Allah in langit, sa' magtu' in ulan niya. Magtu' in ulan. Mag-ulan. In ulan iban pagtubu' sin manga itanum ha babaw sin dunya, ni'mat sin Allah dakula' kaymu. Ni'mat. Unu ka kumawa' sa kaunun mu, ikaw wayruun magtubu'. Allahu Akbar. Pasal awn magtubu', na kitaniyu magpipi, unu in kaunun natu'? Maymu, mapait. Ha? Unu in ginisa na kabayaan mu itanum mu magtubu' ha lawm sin lupa'? Okay. Amuna yan in laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Turan niyu. In tubig laung sin Allah, piyapanjari ku, atu in sipat niya. Tu in sipat niya. Nakawa' natu' in tu sipat niya. Amuna ini in tubig, pwede mu inumun, pwede mu iligu', pwede mu ipagdakdak. Amuna yan in sipat niya, way color, way hamut, way nanam niya. Kaya, pwede mu yan inumun, pwede mu yan ipagdakdak, pwede mu yan iligu', pwede mu yan ipaglutu'. Kaya, apabila na isab in yan tuluyan, ka mapinda. Mapinda kolor, mapinda nanam, mapinda hamut. Na in hukuman na isab sin pikihi, yari na isab pikihi, ha. Na dipindi sa nakapinda kaniya. Apabila in nakapinda kaniya, malisin, malisin da isab siya. Apabila in nakapinda kaniya najis, mahinang na isab siya najis. Tanya. Ugaid apabila mapinda in tulu yaun, hambuuk hadja duun in mapinda, nalawa' na in power niya. Unu in power sin tulu yaun, pwede inumun, pwede ipamaygu', pwede ipagdakdak, ha? Pwede amu ini panglisin mu. Malaingkan apabila maig in amu ini tulu yaun na sipat, mapinda color, in nakapinda kaniya, suti da isab, bukun najis. Maig in power niya. Hambuuk hadja in power niya makabin. Tuwan. Ha, unu in makabin na power niya? Pwede mu lang inumun. Malaingkan di' pwede ipaygu'. Unu yadtu? Coke. Coke, ha? In Coke yaun, napinda in color ka nagpula. Apabila orange, nagbiyaning. Allahu Akbar. Kape! Na, napinda in color niya, kadugayan in color. Malaingkan, istidi naman, suti siya. Malaingkan in power niya kiyakulangan. In power niya lang, pwede mu inumun. Malaingkan di' pwede ipag-ain, iban ipamaygu'. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Coke, napinda in color. Suti da isab siya, pasal in nakapinda kaniya suti. Malaingkan kiyakulangan in power niya. Unu hadja nakabin, pwede mu inumun. Malaingkan di' na pwede idakdak. Kunu' makakita' kamu sa Coke idakdak. Allahu Akbar. Yan na in kuwan niya. Ugaid apabila in nakapinda kaniya najis, tai, atawa unu duun na najis, mahinang na siya malumi, najis na siya. Di' na pwede inumun, di' na pwede ipag-ail, di' na pwede ipangugas. Pasal in nakapinda sa amu ini tū yadtu, kolor niya, nanam niya, hamut niya, malumi. Ya, yan in parkala' sin tubig yan. Bali laung sin Allah. Pasal kamatauran katu'taniyu, di' natu' kapikil in power sin tubig yaun. Hangkan bawal tuud sa Muslim in mag-israf sa tubig. Unu in israf, maligu siya hangka oras, manga 10 ka baldi maubus niya, bawal sa. Mag-ail siya hangka drum, ay di' bawal yadtu. Pasal in tawag duun israf, sobra-sobra. Allahu Akbar. Kailangan in manusiya' Muslim, pagkita' niya sa tubig, magtipid. Pasal ni'mat dakula' sin Allah yaun. Na apabila di' kaw magtipid, na laung sin Allah, قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا. Unu na laung sin Allah, pikilan niyu apabila in tubig yaun pakatunggu ha lawm, di' maabut sin makina. فمن يأتيكم بماء معين. Hawnu na kamu kumawa' sa inumun niyu, laung sin Allah. Daakun ku hadja tubig yaun, tubig yaun sa bagkuan madtu pa lawm. Di' maabut sin unu ba yan. Amu ini kawaun sin amu ini makina, di'. Gaura. Na ni'mat sin Allah katu'taniyu dakula', labi-labi na di ha Davao, masarap tuud in tubig natu', yaun sapa'. Allahu Akbar. Masarap tuud, ni'mat sin Allah. Pero laung sin Allah, apabila dumugal na aku, laung sin Allah, in tubig yaun, palaumun ku siya. Di' na makawa'. Palaumun ku, laung sin Allah. Ha, dakula' ni'mat sin Allah katu'taniyu in tubig yan. Kita' niyu in Saudi. Wayruun manga biyaan niya. In Saudi, inumun nila dagat. Dagat hadja timplahun sin makina. Hangkan na in manga abroad pag-uwi', na, awn kuwan sin batu sin kuwan ihi niya. Nagtambak in batu. Mayta' yadtu? In inum yadtu duun, amu ini manga libre yadtu duun sa manga kid, dayn sa dagat. Allahu Akbar. Ni'mat dakula', manga kataw-taymanghuran ku. Na laung sin Allah, kaingatan niyu in power sin tubig yan. وجعلنا, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, من الماء كل شيء حي. أفلا يؤمنون. Mayta' laung sin Allah, di' niyu maatud in amu ini tubig yaun adlaw-adlaw giyagamit niyu. Hisiyu in napapanjari kaniya, hisiyu in nagdihil kaniyu? Mayta' yan di' kamu makapikil, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ha? Mayta' di' kamu makasujud kāku'? Tubig hadja tumtuman niyu laung sin Allah. Apabila igun kaw tubig yaun. Hangkan na mataud katutan niyu. Kaya mas marayaw pa in mag-brownout in ilaw dayn ha tubig. Sabi niya mapamung natu', mas marayaw pa laung niya way ilaw kaysa way tubig. Allahu Akbar. Ha? Laung sin Allah, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Katan-katan dagpakan sin tubig laung sin Allah, mabuhi'. Hangkan in manga doktor, in kamatauran sin doktor, apabila awn sakit mu, unu in i-advice niya kaymu, pataura in pag-inum mu sa tubig. Advice sin doktor. Mapa-check up kaw sa tiyan mu atawa unu na manga sakit mu. Unu in i-advice sin doktor kaymu, sa ulihan sin pagdihil niya kaymu sa resita, pataura laung niya in pag-inum mu tubig. Yadtu doktor na, way panghati sa agama. Malaingkan in advice niya, pataurun in tubig. Allahu Akbar. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Ya. Na sawpama laung sin agama Islam katurun natu'. In kada manusiya', 70% in tubig sa baran niya. Pama in kilo sin manusiya' 100, in 70% tubig. Tubig. Awn na isab manga prutas, 97% in tubig. Tulu lang in bukun tubig. Unu yan? Amu in manga kuwan yaun, amu in manga malaggu' yaun, pula', pagbiun natu' pa kada Ramadan. Watermelon. Watermelon, 97% tubig. Allahu Akbar. Kaya, in tubig laung sin manga ulama, tubig yan. 3 days lang di' kaw makainum sa tubig, patay. 3 days. Pasal in kapitan sin life natu' sa dunya tulu. Tumtuma niyu tulu. In duwa, libre. In hambuuk, kailangan lawagun mu. Yan in kapital sin life natu' sa dunya. Ika-number one na kapital sin life natu' sa dunya, tubig. Libre. Maskin hawnu kaw kumalut, kabakan mu. Kaya, pasal maarte kitaniyu, na magbayad kitaniyu bulan-bulan kay espesyal. Malaingkan laung sin Allah, kuwan yan, libre. In gibayaran natu', amu ini nag-asikasu yaun, magparatung mari kātu'niyu ha bay natu'. Ni'mat dakula', Allahu Akbar, in manga kamaasan natu', tuwan, ba'gu sila makabak sa tubig, madtu pa sa manga kitchen dagat magkalut. Maghinang pa sa balon. In kitaniyu tuwan yaun da sa lawm sin bay natu', abri natu' magsirit in tubig yaun. Mayta' way akkal mu di' kaw magsujud? Allahu Akbar. Mayta' makarungug kaw sa hayya alas salah di' kaw mari sa masjid? Bukun tuy bagbag in akkal mu. Tubig lang atura. Allahu Akbar. 3 days. Maputul in tubig, di' kaw makainum, patay. Ika-number two, foundation sin life natu', hangin. Hangin yaun libre da isab. Hangin yaun na. Libre, wayruun dumatung kātu'niyu bill bulan-bulan. Ya sa tabi na maarte. Unu in maarte yan? Mag-electric fan, mag-aircon. Awn bulan-bulan mu. Malaingkan in hangin yaun sin Allah libre. Libre. Na laung sin Allah in hangin yaun kaw maputul kaymu sa 3 minute. 3 minute lang kaw way hangin. Patay kaw. Hangkan yadtu laung sin Allah libre, libre. Pasal mataud in matay manusiya' apabila di' kaw libre in tubig iban hangin. Mataud in manusiya' matay. Ikatulu foundation sin life natu', pagkaun. Na laung sin Allah, pagkaun yan, makakaya kamu di' kumaun sa 1 month. 1 month, makakaya kitaniyu di' kumaun basta awn tubig. Kaya, na hangkan yadtu laung sin Allah. Subay lawagun niyu in pagkaun. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها. Laung sin Allah, hinang ku kaniyu in lupa' patag. Pasal supaya kamu makapanaw, makaubus kamu magsambahayang, mangalawag kamu sa pagkaun. Bukun maglingkud lang, lawag sa pagkaun, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, si naka-lecture ku kaniyu si Shafi'i iban si Malik, nag-discuss. Kain kani Malik, kakaran in rijiki ka dumatung. Laung ni Shafi'i, di' lawagun. Na, estudyante si Shafi'i, in ustad niya si Malik. Si Malik kaniya tindug, kakaran in rijiki ka dumatung. Laung ni Shafi'i, di' lawagun. Na pasal guru niya, way na nag-discuss. Guru niya si Malik. Di' gimuwa'. Nami sa pan sa bikiri. Nagbitbit sa pan, simud sa klase. Laung niya, "Ustadz, wala' aku gimuwa', di' aku makakawa' sa pan." Hati niya, katibayan sa rizki subay lawagun. Laung ni Shafi'i, "Ustadz, wala' aku gimuwa', di' aku makara sa pan." Laung ni Malik, "Shafi'i, kari ka, kari ka. Dihili aku." Na, estudyante, diyanan ni Shafi'i duun sa kani Malik, laung niya, "Dihili aku." Kinmaun. Laung sin Malik, "Shafi'i, way ra aku minig sa lingkuran ku. Nakakaun aku sa pan." Allahu Akbar. Ha? Laung ni Malik, "Shafi'i, way ra aku naig sa lingkuran ku. Hiyaturan mu aku sa pan." Allahu Akbar. In meaning niya, way sila nagdaugay. Ha? Sa, pasal in klasihan sin rizki, tulu ka klasi. In rizki sin Allah kātu'niyu, tulu ka klasi. Awn dumatung, maski niya awn kahabayan mu, ihatud, rizki. Awn na isab rizki, subay lawagun mu. Biya' kay Shafi'i, awn na isab rizki, amu makapagbak mu ha dān. Yan in klasihan sin rizki sin Allah kātu'niyu. Awn dumatung, ihatud. Awn na isab subay lawagun. Awn na isab makapagbak mu ha dān. Pagguwa' mu, "Ustadz, sadaka." Ay, nakapagbak mu ha dān. Allahu Akbar. Yan in klasihan sin rizki sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, nakada sa kātu'niyu, na subay sumumba pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yari kitaniyu ha bulan sin Rajab, amuna ini kiyaturun sin lima waktu, ini pakawas sin Allah madtu pa pitu lapis ha langit. Ini iskolta ni Jibril, espesyal amuna ini in daakan sin Allah espesyal. Pasal ini pakawa'. Bukun biya' manga puasa, manga haj, ini turun. Ini turun kay Muhammad, in lima waktu, na subay dun sin Allah kawaa mari. Hangkan espesyal, manga kataw-taymangguan ku agama Islam. Ini pakawa' pa Nabi Muhammad. Dimatung in Nabi Muhammad, sa maskin manga malaikat, di' makasud. Pasal pagdatung hi Muhammad iban hi Jibril sa Sidratal Muntaha, limingkud hi Jibril. Laung sin Jibril, "Muhammad, tubta hadja aku di. Pasal mikasumud aku, masunug aku." Allahu Akbar. Na laung sin Allah, "Muhammad, pasuk!" Allahu Akbar. Way nakakaya hi Jibril sa kay Muhammad. Kasi Muhammad, tuluy-tuluy. Sambil pagsuuk niya pa Allah, karungugan ini, tingug jin. Katas. Hi Jibril, napinding. Pasal laung ni Jibril, apabila sumud pa aku laung ni Jibril, masunug aku. Kinakawa' natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hangkan yadtu sikritu sin di' magpakita' kātu'niyu, in katan-katan makakita' kaniya ha dunya, masunug. Masunug. Unu in dalil natu'? Ay, nagpakita' sa bud sa Egypt. Unu in nahitabu' sa bud sa Egypt? Najagjag. Hangkan na in manga tau laung niya subay pasurun in Allah sa baran. Tuloy bagbag. Allahu Akbar. Ikaw pa in makakaya maskin si, amu ini si Musa nagpangayu' sa, magpakita' lang in Allah kaniya, wala'. Kaya, yan in akida natu' manga kataw-taymangguan ku ha agama Islam. Kaya, lamud da isab sa akida natu' in kiyapapanjari sin Allah sa aras niya. Ha? Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadtu sa taas sin aras niya. Bukun duun sa lawm sin aras. Pasal di' kailangan sin Allah in makhluk niya, di'. Yadtu siya sa taas sin aras. Kaya, na awn yan manga ulama sin Sufi, na laung niya mayta' piyakadtu mu sa taas sin aras in grammar, Ar-Rahmanu, ha, wa fis sama, ha, hati niya, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Atawa, Laung sin Allah, أأمنتم من في السماء. في, gamit sin Allah. Hati niya, in Allah yadtu ha lawm sin langit. Wala' kimugdan in pagtapsir sin Sufi, wala'. Kimining sin في duun, على. على. Biya' da isab bayta' sin Allah manan, قل سيروا في الأرض. Laung sin Allah, ibayta' mu Muhammad sa manga ummat mu, manaw sila. Na mika-agarun mitapsir, في الأرض, manaw ha lawm sin lupa'. Labi rin pagpanaw sin lawm sin lupa'. Malaingkan in meaning sin في duun, على, على الأرض. Kaya, hangkan na, in pagtapsir, pasal mataud amu ini ginisan sin manga Sufi, di' magkagad labi-labi da Asha'ira, in Allah في كل زمان، في كل مكان. Maskin hawnu kaw yaun tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' kimugdan ha akida manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In akida natu', in Allah yadtu ha taas sin aras niya. Malaingkan in power niya, iban ilmu' niya, miyamagad katu'taniyu, maskin hawnu kitaniyu. Maskin hawnu kitaniyu, yaun in ilmu' sin Allah iban power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan in zat niya, yadtu ha taas sin aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Yan in akida sin kada isa katu'taniyu manga tuwan. Mura-murahan, na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, i-continue natu' in amu ini topic natu' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunsum, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.